Jadi sebetulnya andaikan tidak ada ilmu hakikat itu selesai, agama itu selesai. Karena Allah punya pola sosial yang begitu. Ya, Allah gak ada pola sosial gitu. Musa di rumah Fir'aun, Ibrahim di rumah Azar, Nabi Muhammad cilik di rumah sinten? Abu Lahab. Lahirnya di rumah Abu Lahab. Sampai dibiayai ditukokno amat. Disewano Halimah As-Sa'diyah. Rodok gede di rumah sinten Abu. Niki perlu diketahui. Kenapa menurut Allah halal? Yo halal lah. Cara Allah wae kabeh. Cek Abu Lahab, cek Abu Thalib donya ya wae ku tak kena kekasihku yo wis. Tapi kan tetap menjadi misteri Tuhan. Kenapa polanya selalu begitu? Pola di seluruh dunia. Makanya saya pernah ditanya mahasiswa, Pak Bahak, menurut Anda studi banding ke Amerika, ke Australia itu gimana? Ya saya ini kan ulama, jangan tanya menurut Bapak gimana. Ya saya kalau ditanya ya tak jawab, tidak pakai fikih. Jadi jangan tanya halal atau haram. Ya saya sebagai ulama, sebagai dai ya berharap akan baik-baik saja. Lo coba sekarang sampean pikir, kiai-kiai yang fanatik hukum, lanang wedok kumpul haram, belajar ning bumi kafir haram, munamuni haram. Tapi kiai sing ngeten iki mesti kaya Pak Kaji sing anake entuk SDSB, paham? Artinya begini, saat ceritanya diwalik, alhamdulillah teng Australia kata Islam kata masjid, teng Amerika teng New York niku wonten tarekah Naksaban, mesti muni alhamdulillah. Sing gowo padahal mahasiswa sing musuhe kiai mau, paham? Islam ada di Amerika, di Australia, sing gowo komunitas mahasiswa yang mereka tentu sering lanang wedok kumpul dan belajar di bumi kafir. Tapi nak wis kasil mesti kiai iki jawab alhamdulillah ning Australia ono Islam. Padahal mau fatwane haram, paham? Nggak jangan-jangan kayak guyonan, Pak Kaji anak jenengan tombok. Nauzubillah. Tapi angsal Pak Kaji. Alhamdulillah kok nang kaya cerita gitu. Tapi ini nyata. Tapi pangeran pancen kersane ngoten. Anane Islam teng Amerika, teng Australia itu kadang lewat mahasiswa studi banding yang mungkin secara formal fikih haram karena ada ikhtilatur rijal wan nisa. Ada mukhalatoh bil kuffar. Paham ya? Tapi kenyataane ndadekno semebare napa? Islam teng Australia, teng Amerika, kadang sing gawa pemain bal. Orang Prancis itu kenal Islam gara-gara imigran Aljazair. Paham imigran apa? Aljazair. Terus dadi Zainuddin. Jenenge Zidane Yazid Zainuddin. Terus kena ilat Prancis Zinedine apa? Zidane. Jenenge Yazid Zainuddin. Bareng pensiun ketok asline ya moro Indonesia nganggo jeneng Zainuddin. Dene daftar haji ki nganggo jeneng napa? Zainuddin. Paham ya? Nah pengiran kesana. Sekarang malah banyak lagi. Coba pemain Prancis yang Islam berapa? Pemain Jerman itu ya imigran gelap tuh. Tapi ngelahirno pemain-pemain bal sing Islam kaya sing sakniki pemain Real Madrid Mesut Ozil. Wong betina nggih poso. Sampai nek wae poso njuk latihan khusus bengi. Nah, kondo pelatih, poso Pak. Artinya apa ya begitu pengiran. Padahal karepe wong soleh-soleh sing mondok khusuk-khusuk, karepe sing nyebar Islam ya ndekne sing khusuk-khusuk. Ya ora iso nyebar wong tuku paspor ya ora kuat. Paham ya? Tuku paspor ya ora kuat, mara ndi-ndi ya ora. Umpama penyebaran Islam di pasar wong soleh ngene-ngene, Islam ana ning desa-desa, paham ya? Ora iso globalisasi. Mulai balik kadang ra kuat kok ape nyebar. Mangane terong alhamdulillah. Piye karepe? Itu pangeran ngoten kersane. Saya itu pernah penelitian ya, di beberapa kula nggih nate teng Malaysia, nggih nate teng Medina, nate teng beberapa negara penelitian termasuk teng Singapura. Itu memang Allah punya pola begitu, nggih punya pola begitu. Jadi pangeran ra kena mbok warai. Dadi pangeran wis dhisik jene apa diwarai. Mulane ketika malaikat marahi pangeran tersinggung, Gusti, kenapa manusia yang jadi khalifah kok tidak kita? Wong kita bendina maca tasbih. Jadi pangeran, kowe ora apa? Ini alamu malah kalah. Sakjane malaikat yo ketok goblok. Wong ndekne karuan ngaku nek aku tukang maca tasbih. Pangeran ngendikan, manusa tak dadekno penggantiku, bagian kluyar-kluyur, bagian ngurus bumi. Malaikat bantai, wong nakal kok dadi pengurus bumi. Mestine kita sing maca tasbih. Malaikat gobloknya kan ngene, ndekne mikir nak sing maca tasbih ku suci, sing kluyar-kluyur gak suci. Tapi jare pangeran wong ngurus bumi kok ambek dengok-dengok kan yo ora iso. Artine dadi malaikat yo goblok. Wong ndekne dhewe wis ngaku kula nu bendina maca tasbih yo kemen wiridan ning musala wae gitu. Oleh ngurusi
Kapan itu malah mulane pangeran itu malaikat malah kok ora iso mikir. Padha wong saleh-saleh ning pondok ning kamar, bar duha ngliwat, bariku salat jamaah, bariku jagungan mbek kancane. Yo ngono tok. Siklus uripe ngono tok. Paham nggih? Yo ora ro saiki ana kristenisasi yo ora ro. Ana perbudakan yo ora ro, ana trafficking wanita-wanita diprostitusikno nggih napa? Ora angger kurma naudzubillah ngono tok. Lah modal ngono kabeh mimpin Islam ku piye carane, paham? Modal astagfirullah. Apa-apaanan, blok-blok paham nggih. Dadi soleh ngeten niku kudu mari, paham nggih. Memang soleh dari segi dia ndak zina, ndak kakean tingkah itu soleh, tapi itu tidak punya masa depan, paham nggih. Soleh tanpa keprospekan, paham nanti kudu tobat. Modal astagfirullah kok mimpin donya. Padahal di luar kita ada trafficking, orang yang dulu TKW, yang ngiranya dikerjakan di restoran, tahu-tahu diperdagangkan seksual. Di mana-mana ada kriminalitas macam-macam. Bagaimana fenomena dunia yang kompleks ini kamu pimpin hanya karena kamu tukang soleh, tukang wiridan. Lan jare pangeran malaikat, wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddis lak. Jare pangeran, ini alam mala ta'ala. Kowe ora apa. Nak kowe sedarane tukang maca tasbih ning kamar, artine kowe dhewe ngaku ora maro ndi, paham? Padahal wong mimpin kudu ning ndi? Ning ndi. Itu sama. Beberapa penyimpangan Islam di Inggris itu tidak bisa dijelaskan ketika ada klaim-klaim buruk terhadap Islam atau citra buruk terhadap Islam. Yang meluruskan itu mahasiswa-mahasiswa yang dari India, dari Pakistan. Yang paling fenomenal ya kasus di Birmingham itu, di Manchester itu. Seorang sarjana Ahmad Didat, dia sarjana Islam ke orang kebanyakan. Dia meluruskan stigma Islam yang ada di Inggris sehingga perdebatannya direkam di seluruh dunia. Yang terkenal Ahmad Didat debat dengan Stanley Fisher, seorang pendeta dari Swedia berdebat dengan mahasiswa Islam dari India. Tapi hikmahnya besar. Sampai teng perdebatan itu langsung wonten mahasiswi saking Swiss masuk Islam. Ya karena pertanyaannya gitu. Bapak pendeta, apa betul Anda yakin Yesus itu Tuhan? Ya. Tapi Tuhan Anda manusia, ya pernah ke kamar mandi, pernah kemana-mana, ya iya namanya manusia. Nah, sudah sekarang Tuhan Anda, jadi Ahmad Didat, Tuhan saya terus baca surat Qul itu, Tuhan saya itu tidak punya sifat manusia, dia unggul, dia lam yarid walam yulad, dia tidak seperti manusia, dia super, pokoknya kayak manusia. Jadi mahasiswi saking Swiss, bocah wayu menarik, gaya untuk suga. Saya lebih tertarik Tuhan Anda. Oleh masuk Islam itu dia kok pacaran. Dia ini masuk Islam, saya lebih tertarik Tuhan Anda dari mereka. Akhirnya masuk Islam mereka sifat Tuhan yang versi Stanley Fisher dengan sifat Tuhan yang Ahmad Didat. Saya lebih tertarik Tuhan apa? Anda. Akhirnya masuk Islam, mereka lebih tertarik Tuhan Anda. Intinya begini, itu tidak mungkin santri gitu. Santri boyong rawani kok paham ngadepi keluargane rawani. Jadi kita misalnya ya kita yang mondok ya kula berharap mbok sing legowo. Dadi wong saleh ora usah mutungan, paham. Ora usah mutungan, ora usah gremeng. Pokoke nikmati kesolehane sampeyan. Gusti kula wong saleh tapi ra iso kluyar-kluyur, mugi-mugi sing kluyar-kluyur entuk hidayate jenengan ora ya apik. Men fatwa wae. Fasik sithik-sithik meneh apa? Fasik. Mulai kalau ditakoki Pak Bah, gimana hukumnya studi banding? Kan banyak mahasiswa yang ke Australia, ke Amerika. Kita jawab, ya saya berharap akan baik-baik saja. Nah takoki, lanang wedok, tapi kan lanang wedok kumpul. Loh hukumnya lanang wedok kumpul haram, ora bergantung mahasiswa studi banding. Mahasiswa santri ning kamar lanang wedok kumpul ke haram. Iku ora sing terkait mbek studi napa? Banding. Loh lanang wedok kumpul haram iku ora gak terkait mbek studi banding. Ning ndi wae hukumnya napa? Iku ora hukum anjar, hukum kawak, iku paham. Jadi gak ngenteni fenomena urusan studi napa? Banding. Aku kiai pinter mbok akali ae. Saat sing takok akhire takok, niku wartawan NTV ini pernah mewawancarai saya. Bapak mau masuk TV, cangkemmu ke ikhlas bola tera ikhlas. Ndak Bapak ini serius, bukan serius ndak. Aku seneng dadi kiai kuno. Mbok nek tuwek menawa gelem, tapi menawa iki ketok ya mbah alam. Ning jelas iku aja warai seneng dhuwit sik, tak ikhlas sik. Engko nek tabungan ikhlase wis akeh gak apa-apa. Ya saya kan banyak teman-teman wartawan Antv ya biasa ngaji sama saya atas nama dia tidak alim.
Tapi atas nama dia wartawan mungkin lebih kaya, lebih punya jaringan. Tapi kan saya juga ada tipikal kiai yang mudah terjebak popularitas. Alhamdulillah dididik bapak kula, guru kula dididik ikhlas. Ya biasa mawon kula jagoan mbek wartawan mbek sampean padha mawon. Kula niku wong ikhlas dadi sami mawon. Tak anggap padha-padha makhluk ngono. Dadi kula niku nggih kula ketemu menteri nggih biasa. Ya ndak pernah bangga nggih biasa. Atas nama dia pejabat saya rakyat itu, sehingga saya harus hormat karena dia menteri saya rakyat. Tapi atas nama saya orang alim dia orang awam harus hormat saya, itu perhitungan kula. Dadi kula niku jelas kula. Hakon teng ati kula njen ngoten tenan. Niku kula mboten ganggu. Sampai teman saya itu Bapak kok biasa-biasa saja. Saya itu pernah di satu acara kebetulan yang diundang itu menteri ya saya biasa saja. Ya bukan berarti sombong gitu, artinya ya gitu tadi. Ya kebetulan menterinya memang teman saya dulu di ZUI, dia cerita Pak sekarang saya jadi pejabat, ya saya juga pejabat. Kalau pejabat sampean dunia tok aku dunia akhirat. Jadi masih seruan saya. Nak seru-serunan seru aku. Tapi di dunia kan seru saya karena saya menteri. Wah seru kiai Pak, gak ada petualangan menteri ora tau golek-golek duit diutang barang. Kiai seru Pak, kadang diutang kadang ora duit. Jadi kehidupan ini luwih seru, luwih petualangan. Sampean kan monoton ha ngono Pak. Jarene cerita pancet ae sampean. Itu nyata, artinya memang saya tipikal orang yang alhamdulillah itu bangga betul sama Allah Subhanahu wa taala. Jadi malah itu ndak. Nggih biasa. Bukan soal ikhlas boten, memang di mata saya itu begitu. Kita harus proporsional sebagai ulama. Tanya itu orang-orang Rembang, saya beberapa kali ada asisten bupati cerita, Gus Bupati mau ke jenengan. Apa? Ya kalau alasannya mengaji ya ini, alasannya masalah negara, aku nak ngurus KTP ya orang kecamatan, aku rakyat kan. Aku rakyat yang baik kan. Jadi harus proporsional. Kita jangan ulama itu mudah didikte. Pejabat terus bupati toko disambut meneng cara kula nu berlebihan. Ya alhamdulillah kula nu ditakdir kenal pejabat gitu tetir gak bangga. Kula nu syukur tuh. Nggih mboten gedeng mboten. Ya ada fungsinya sendiri-sendiri. Itu saya niru Imam Malik. Imam Malik itu Harun Ar-Rasyid. Itu seorang raja di periode Imam sinten Malik. Itu kalau Imam Malik sowan itu manggilnya Harun Ar-Rasyid ya Amirul Mukminin. Beliau dibawa Amirul Mukminin di singgasana. Beliau panggil ya Amirul Mukminin. Tapi ketika Harun Rasyid ngaji, Imam Malik di atas. Harun Rasyid malah kelesetan nawar santri. Jari Imam Malik karena dia santri, saya kiainya. Jadi proporsional. Jadi nak Imam Malik ngurus KTP niku nggih teng ngisor ngudangi ya Amirul Mukminin. Tapi nak Harun Rasyid ngaji, Imam Malik nang dhuwur, wong awam sih, kudu ning ngisor paham. Presiden lah wong awam. Lah kula nggih yakin menteri niku ngalim kula sih. Wah, Ustaz jelas ngalim kula yakin men hakul yakin. Kadang njuk tek pidato khutbah kula. Dadi kula roh tenan. Ini bukan urusan apa-apa, urusan proporsional. Jangan karena mereka jabat terus kemudian kita yang proporsional. Sehingga kita punya harkat dan martabat. Ngono bangga aku kenal menteri di jaringan akeh. Kenal pangeran ora tau muni ngono, kenal menteri muni ngono. Iku ulama cap apa, paham. Mestine bangga aku kenal pangeran sing di donya. Menteri itu apa, paham ya? Sekali-kali yo bangga aku kenal pangeran sing duwe napa? Donya. Paham. Dadi ajane ulama iso luwih sombong menah timbang sekedar kenal napa men. Bukan urusan keangkuhan, ini proporsional. Kula hormat sama kulo nate gini yang saya alami nyata. Wong kulo nate di kakak wakil bupati. Walhasil kulo 2005 itu boyong di Narukan karena bapak wafat. Sehingga KTP saya tak pindah ke KTP Rembang. Dulu KTP saya Jogja. Mulai 98 itu KTP saya juga. Sampai sekarang paspor saya paspor Jogja. Kulo gak ada paspor terus karena sering keluar negeri. Ya alhamdulillah kulo ora santri melarat masalah ngoten kulo. Jadi paspor kulo montek bolak-balik. Mana sampean duwe orang tahu. Jadi orang tahu mati. Dan saya masih punya tiket-tiket internasional ya. Pokoknya walhasil gak melarat teman-teman. Jadi sampai nak cara ora usah sakit lah kulo insyaallah ora jenis kiai sing melarat teman-teman. Itu tak urus. Nggih kulo antri teng Kragan antri. Karena orang ndak tahu. Ya kenal-kenal Gus Bak. Gus saya kan ndak tahu. Kulo jarang medal. Antri. Sampai 2 jam. Sudah gitu kata pegawainya, ini namanya siapa ya? Saya bilang ya, saya punya fotoan kopi tak kasihkan. Nak nerangno kesepan.
Terus ditanya, ini jadi paling cepat 2 bulan. Ya kalau prosedurnya 2 bulan ya 2 bulan toh Pak. Tak tunggu 2 bulan. Ya ini sini lagi ya. Mohon mangsal kula. Nggih, santai mawon kula proposal. Itu petinggi saya itu cerita. Gus, mosok jenengan ngurus KTP ngoten. Kondok kula sedina dadi. Gak aku rakyat yang baik. Niku saking gedune pegawai kecamatan gang seminggu diterot tekan. Gus kok mboten sanjang nak niku jenengan. Diterot keton. Getune mbok ngormati kula wong alim, mbok ngormati kula kakak kula nate wakil bupati kan yo ora jelas. Carane hormat dekne yo ora jelas. Dadi kula mboten Pak, kula niku nggih standar-standar mawon sing umum-umum. Nek 2 wulan kira kula mboten ndek KTP 2 wulan ora apa-apa Pak amen. Wong kula niku ulama, maksudnya ulama iku KTP-ne sitok. Warga negarane Allah yaiku kawulane Allah. Kula niku pira-pira ulama ngakoni hukum dunia gelem duwe napa? KTP. Sajane perasaan kula nggih hidup di negeri Tuhan. Hidup napa? Di Tuhan. Dadi KTP kula cukup Abdullah wonten mawon. Ya Abdullah bin napa? Abdullah. Ini penting kula aturaken. Sekarang tuh agama menjadi tidak proporsional karena berdasar hukum negara. Ini kula cerita nggih, cerita tahadus bin nikmat nggih. Saya hari Kamis kemarin tuh rapat sama mas saya Sarang. Ini biar sampean di perhitungan. Rapat itu ya setengah debat kusir karena ini masalah sensitif. Sekarang banyak sekolah tinggi Islam dan itu pasti dari madrasah aliyah negeri atau dari SMU atau dari mana saja. Kemudian atas nama itu dilembagakan namanya sekolah tinggi Islam, tamatannya menjadi sarjana apa? Islam. Dan karena dia resmi maka punya otoritas ngomong tentang keislaman. Entah itu urusan tolak, urusan nikah, urusan negara dan sebagainya. Pertanyaannya adalah, betulkah mereka benar-benar kapabel menyandang gelar sarjana Islam saat ada isu-isu yang sensitif, misalnya mut'ah, teroris, jihad dan sebagainya? Apa tidak sebaiknya pondok pesantren bikin sekolah tinggi sehingga yang benar-benar sarjana Islam pancen wong alim tenan, roh far'un lah gamane roh napa? Far'un. Tapi resikonya pondok nek wis sekolah tinggi biasanya kan terus bid'ah. Biasanya napa? Bid'ah. Sing dhisik ikhlas saiki golek ijazah. Sing dhisik ikhlas kepen dadi mudin, dadi imam musala saiki penyalak. Biasanya kan trennya kan SD ijazah kan. Akhirnya kan debat kusir. Ya fa minhum setuju wa minhum ya ora napa? Setuju. Lah kula kan sing repot. Wong nak delok penampilan kula mesti darani iki salah, penggawean kula keluyuran saenake dhewe. Tapi kan wong ya delok kula kerjane Yogya ning kampus, berarti ya potongane modern. Lah kula takoki. Nak cara Gus Bak sepundi? Nak cara aku ya ora roh, pancen fenomenane padha ngono ning ben kok. Memang itu repot. Saya kemarin di Jogja juga rapat itu. Beberapa dosen IAIN UIN yang sekarang itu juga merisaukan itu. Misalnya sekarang sarjana Islam, pakar waris atau pakar apa. Trennya kan setadi banding tadi. Jadi yang diperbandingkan sebetulnya bukan hukum Islam, analis Islam. Napa analis Islam? Misalnya Islam di mata McGill begini, Islam di mata Inggris begini, Islam di mata begini. Sehingga sekarang tuh repot, ngadepi fenomena sekarang tuh repot. Santri juga harus ikut kompetisi ini. Kalau tidak bahaya sekali. Mau dibawa kemana agama ini? Karena nanti temanya mesti beda. Misalnya ini contoh nyata. Menyangkut nikah. Nikah itu kalau walinya sudah jarak marhalaten, itu misalnya boleh wali hakim. Di mu'in hakim boleh dilimpahkan lagi ke muhakkam. Muhakkam terserah dua belah pihak. Akhirnya di Jogja, ini cerita Jogja saja, itu banyak mahasiswa sing pacaran ekstrim, pacaran ekstrim. Nak zina wedi wong ambu santri. Ora zina kudu ra kuat. Lah niku banyak yang minta dinikahkan oleh kiai-kiai setempat. Nggih. Sing jarene nikah napa sirri. Fenomena itu mengilhami tokoh-tokoh Jogja yang pejabat. Wah nak ngono kilakan anak tenan aku wis sirri kriminal apa dihukum. Sing sirri apa napa? DPR kok beberapa partai Islam. Kiai ya di penjara Madura akeh. Akhirnya apa? Intinya menjadi campur aduk antara ketentuan dasar agama dan pertimbangan sosial politik bernegara. Paham ya?
Sehingga akhirnya rancu. Coba kalau kita menjadi orang alim alamah yang tadi sahibul fadilah mau sing jenenge pirang-pirang. Acuannya kan jelas. Karena kita orang akhirat. Saya bilang kalau saya sih orang akhirat, acuannya jelas. Acuan orang akhirat itu gampang. Ya pokoknya maksar sabab manistatu amin kumul bata falyatazawwad fa innahu aghaddu lil basar wa ahsanu lil farji. Jadi kalau orang akhirat itu pikirannya, jika kamu nikah menjadi kamu tidak zina ya baik. Karena tarkus zina itu baik, wajib. Jadi kita pertimbangannya yang penting kamu tidak zina. Tapi nanti calon pacarnya, yang pacarnya kan mesti protes. Pak Bah, kata siapa? Potongan rai begini sih kawinlah tetap potongannya ya selingkuh Bapak. Lah nak ngono ya ora usah yakin nak kawin iso ngilang. Lah nak ngono ya padha wae wis direwangi siri tetep kok pancen. Artinya begini loh. Andekan dari awal konsep kawin itu konsep takwa, itu yang dilawan itu pasti zinanya, bukan sekedar masalah nikah dan tidak nikahnya. Bukan menjadi polemik siri itu kriminal dan tidak. Saya pernah ketemu pejabat yang mengisukan siri itu. Saya bilang gitu. Kalau orang soleh, orang takwa, masalah nikah itu bukan urusan diundangkan apa ndak, siri ndak. Masalahnya itu urusan zina dan tidak. Jadi kita nikah karena kita ingin takwa, ingin wa ahsanu lil farji sudah. Kemudian perdebatan malah menyangkut perlu ndak diundangkan kalau siri itu pidana ndak. Ulama nggak perlu tertarik sama isu itu, paham ya? Diundang aja orang, ulama nggak punya kepentingan. Kepentingannya ulama masyarakat tidak zina titik. Iku nak ulama akhirat kepentingannya ikut toh. Nah, ngomong ya bang. Dan saya termasuk jenis itu, aku bilang gitu. Ulama jadi tidak diskusi siri itu pidana atau itu urusan legislatif mau dipakai apa terserah. Ulama kok tertarik bakas gitu, saya tidak tahu. Ora kena mbok bodoni. Aku ulama sing maca Quran aku ora kena mbok bodoni. Nanti repot. Setiap ada perdebatan misalnya menyangkut masjid. Di desa ini ada masjid 2, terus negara ingin mentertibkan. Apa urusannya negara terhadap masjid 2? Mestinya kita pakai hukum dasar, hukumnya ta'did Jumatan gimana? Ndak boleh sing balapan takbiratul ihram barang cara fikih sing ndak boleh. Tapi kalau ada sikop, ada kiai tukaran ya oleh kan gampang toh. Asal iso buktekno di makmum tenan kok oleh tenan nang jebule ra duwe makmum. Wis penting iso buktekno masjid tetep mlaku. Engko wis mutung jebule ora duwe napa? Umat. Mutungan gak iso buktekno, paham nggih? Jadi kalau kepentingan ulama tujuannya satu tok. Jumatan itu wadah di mana ada nasihat lil amah sehingga wajib ada khutbah. Saiki wong wis ora roh sirine pentinge khutbah. Mergo kakean ana mubalek, kakean ana pidato. Mboten ana pidato sehingga khutbah Jumat gak menarik. Sakjane maksudnya Kanjeng Nabi ana khutbah ngene. Wong Islam iku ben roh masalah bersama. Iku dievaluasi per minggu. Wis disebut ala amrin jame. Sehingga khotib ini harus up to date. Dia harus ngomong yang sesuai fenomena terkini. Orang nganggo buku sing wis suwek-suwek. Temane pancet. Itu namanya tidak menjawab solusi umat gitu, tidak menjadi solusi nopo. Dulu maksudnya ngoten, wong tetap eling pangeran lewat sholat ubudiyah, tapi iso mengevaluasi masalah mingguan yaiku lewat khutbah. Jika Nabi tiap khutbah cerita fenomena terkini. Misalnya, saiki mboten, kuwi kitabe didelikno khotibe ampun tenan. Bareng Mbah Sepuh ngimami. Wah, sobah kitabe nganti mabur kok nak buka nganggo itu wae. Santri saiki do nakal juaja tak delikno roh ta ora. Bareng cekel tongkat kitabe ilang ndi cowok kitab. Oleh do keraga aja. Nggih kadang wonten can nom-nom sing nakal teng daerah kula kadang ngono akal-akal. Misalnya khutbah Idul Adha wis dibatasi dirubah ning Jumadil Ula ya khutbah kacau. Mulane nak teng Rembang niku kiai-kiai ngalim mau nganggo buku. Jadi tiap khutbah ya nganggo catatan dhewe. Mergo kuwatir kok darani bodoh. Kuwatir darani apa? Memang seharusnya begitu. Jadi khutbah itu untuk mengevaluasi fenomena mingguan. Jadi Nabi kalau khutbah itu ya rubah-rubah terus. Misalnya di Haji Wada beliau bilang gini, nanti di Madinah bilang gini. Misalnya kalau di Madinah beliau bilang ini Madinah kota Rasul
Dan saya sudah minta Tuhan supaya disucikan kayak Nabi Ibrahim mensucikan kota Mekah. Ya Allah, sebagaimana engkau menuruti Ibrahim kekasihmu mensucikan kota Mekah, saya juga kekasihmu, hendaknya Madinah menjadi kota apa? Suci. Sehingga orang penduduk Madinah itu tidak ada migrasi, tidak ada apa? Migrasi. Karena setelah Fathi Mekah, dengan fadhailu Mekah yang begitu dahsyat, di mana sholat di Masjid Haram ka'alfin apa? Sholatin. Fadilahnya Mekah itu ada Ka'bah, ada Arafah, ada Musdalifah, ada Mina. Sahabat cara naluri keibadahan ingin di Mekah. Nabi kurang pasal. Pidato. Saya sudah mengajukan proposal pada Tuhan. Jadi kan Nabi ngendikan, ya Allah, kula cek eling teke. Sebagaimana engkau menuruti Ibrahim menjadikan Mekah menjadi kota suci dan Ibrahim kekasihmu, saya juga kekasih engkau. Dan atas nama saya kekasih engkau, saya minta Madinah juga jadi kota apa? Suci. Akhirnya jare wong Madinah, nang kene ae padha suci. Mulane kula niku kiai paling raris nak melepas haji, kok nek pidato nggih. Nggih monggo sing gak ada duit nggih haji, ibadah wong di duit nggih napa? Haji. Dan itu baik. Baiknya haji ya karena ibadah itu. Ibu-ibu sing niki sing mboten haji nggih mungkin nggih melarat. Ibadah yang melarat nggih sabar niku nggih sae. Jadi sing haji nggih saya mergi ibadah, sing melarat sabar nggih saya mergi napa? Ibadah. Lah kula bar niki nggih mulang nang kula kiai, ibadah kula nggih napa? Mulang. Juga jenengan nak kula ya kiai ya di dhuwit menawi kena double. Ya wajib mulang ya wajib napa? Haji. Alhamdulillah kok dereng gak ada dhuwit dadi kewajiban kula dereng double. Kula niku syukur kewajiban sitok ya abot kok double-double aku. Dan itu keyakinan saya. Jika orang mendewa-dewakan ibadah haji, itu kan kasihan sama orang-orang Islam dan itu mayoritas sing ditakdir gak kelar haji. Padahal sampean kalau melihat di Ihya Fadilatul Fakri, sawangane buat jalur fakir tok wis mlebu swarga. Imam Ghazali nyen luar biasa, ngarang Fadilatul Fakri, fadilahe fakir. Sawangane ibadah lewat jalur fakir wis tol tenan, paham. Tapi kok nak cerita Fadilatul Haji, sawangane nak kaji ora mlebu swarga tenan. Engko nak cerita Fadilatul Khusuk, sawangane sing ra khusuk ora mlebu swarga napa? Tenan nganti bingung maksudnya ku piye. Tapi ini harus jadi, kalau ulama memang harus bilang demikian. Jangan karena yang nyangoni kita itu yang mau haji, kemudian kita ngelem berlebihan tentang haji, sehingga kere-kere sing teko ngenes. Aku wis kere ra kelar haji, mlebu swarga ta ora. Mergo sing diucapno kiye ini mau al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Nak haji mabrur ra ono piwales kecuali mlebu swarga. Kula bilang, untune Kanjeng Nabi mboten ngendikan niku tok. Untungnya Rasulullah juga ngendikan mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Itu tak terangno. Sing ngundang gremeng cak ora, pokoke kula nggih santai mawon. Wong kula ulama, semua ulama wala yakhafuna laumatan apa? Laim. Ya kula nggih cerita. Nggih pancen wonten hadis al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah. Tapi Kanjeng Nabi nabine tiyang kathah. Lah mayoritas niku ora kelar haji. Mugi-mugi sing mboten kelar haji mlebu mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sampai serak kelar kaji gak tahu wiridan la ilaha illallah. Jarang melarat bagus cocok cangkemmu. Wah cocok-cocokan itu urusan hukum, mau cocok napa? Cocokan. Mau kula kepengen nandingi hadis BRI, paham ya? Mergo hadis iku duwe baliho, paham ya? Mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah ora ana baliho, ora ana napa? Baliho. Tapi nak al hajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illal jannah duwe napa? Baliho. Lah kula niku nggo nandingi iklan niku kula melok ngomong mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Paham. Niki sing kaji-kaji niku nggih kula sepurane tapi pancen niku sampean ikhlas mawon kersane mlebu swarga, paham gitu. Kula nggih kuat haji, sekarang pun saya kuat haji, tapi kula mboten kesusu. Untuk syafaqatan lil umat, biar kelihatan kalau wujubul haji ala tarohi, tidak harus tapi yang ulama loh ya, kalau yang ndak ulama nak di duit nang berangkat ya. Mergo ora kaji lah ora ono gunane, paham? Artinya ora kaji ora mulang tetep ora ono gunane. Nah, anak ulama kaji terus gak mulang, paham? Dadi nak ulama ora pati kaji ora pati popo. Mergo sibuk mulang, sibuk napa? Nah, sampean wong awam nak di dhuwit malah sing ora-ora seneng mbok enem barang malah repot. Atau kaji mawon. Niku laisa lahu jazaa'un. Ya, tapi kita harus juga berani ngomong.
tentang jazaa'un ilal jannah tidak hanya haji. Mangqala la ilaha illallah mukhlishon biha qalbuh dakhalal jannah. Niki kita harus fair. Memang akhirnya kiai kayak saya itu tidak populer, tapi itu tidak masalah. Kalau ora populer tetap keramat, tetap grogi, dia ngadepi kula tetap grogi. Artinya grogi ngeten nggih sering. Wingi kanca-kanca kula kan kata sing haji santri-santri kula. Nggih nek ra sing lepas kula tetep ra marem. Wingi pas kula teng Yogyakarta santri. Nggih do sowan Gus pangestune muga-muga ibadah haji kula ditampa. Iya salatem ora. Salatem ora zakatem. Nggih sedaya ibadah kula ditampa ngono apik. Utek kemlelek ya lho. Kelar kaji pisan ae sawangane sing perlu ditampa mok kajine tok amne. Utek ku sing apik. Sakit nggih Gus sedaya ibadah kula muga-muga ditampa ya kok. Ah ngono pinter. Ngono pinter santriku tenan wis pinter. Ngono pinter. Lha padha-padha ndongakno gurune kan wong karuan ning Quran ngoten. Inna sholati. Malah sing pertama iku salat kula wa nusuki. Kula niku anut Quran, mestine Gus kula pangestune apa? Mugi-mugi salat kula, zakat kula, sabar kula zaman melarat. Mugi-mugi sedanten ditampa pangeran. Penting lho sabar zaman melarat karena durasi kita melarat lebih panjang lho nggih. Puluhan tahun kita melarat. Lah iku nak sabare sampean zaman melarat ditampa pangeran, wah gajarane akeh. Karena durasi kemiskinan kita jauh lebih panjang. Artinya nak iku ditampa pangeran, wah niku pun sak gunung Uhud. Gus dongakno kula ngenjang haji. Haji Bantul kan kemarin malam Senin. Iya, muga-muga haji ditampa, salat ora, zakat ora. Langsung meriang. Ya, jadi kiai kayak kula modal nekat nonton mawon. Artinya itu mengajari umat biar menghormati lah semua bentuk ibadah kita. Sabar kita zaman miskin, sabar kita nyabari bojo sing judes, ngadepi anak sing nakal, ngadepi santri sing ora rohae kiai. Bukan ku yo ibadah. Itu kan yo ibadah kabeh, paham napa? Ibadah kabeh. Kenapa kita nafikan hanya karena saiki kelar napa? Haji. Ya sing akhirnya nggih dongakno ibadah kula ditampis danten. Ya ngono luwih bener gampang. Sehingga inna sholati wa nusuki wa mahyaya. Lagi pula ya, Allah itu tidak pernah menghilangkan ibadah sholat. Nanti setelah haji sampai tawaf juga ada kesunatan rakaatayit tawaf. Jadi ibadah sholat itu yang tidak pernah hilang. Buktinya ketika tawaf juga ada kesunatan rakaatayit tawaf. Terus begitu. Sehingga ibadah sholat itu paling. Begitu juga ibadah mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Nanti misalnya wa yusannu lil waqif bi Arafah. Orang yang wukuf di Arafah disunatkan apa? Al-iksar min dzikri la ilaha illallah. Ujung-ujungnya kok kesunatane wukuf ngekeh-ngekehno maca la ilaha illallah. Engkok misalnya ning Mina ngatemi setan disunatno muni Allahu Akbar, ya kesunatan yang kita bawa mulai dulu. Cuma bedane Allahu Akbar ning Bojonegoro kono ning Arafah ngono ae bedane kan iku tok. Tapi kesunatannya sama. Ketika kita di Arafah ning Mina ning Muzdalifah, kalimat thayyibah ya la ilaha illallah. Engko ning Indonesia sing ra kelar kaji kalimat thayyibah nggih sama. Cuma ora duwe ora kan ngoten tok. Tapi pangeran yang hadis-hadis kan gak merhitungno duwe ikhlas be ora. Ana kula nggih nate teng Arafah meskipun umroh mboten haji. Kula teng Arafah ndongane ya hati. Gusti, kula teng Arafah nggih eling jenengan. Sami kados kula teng Indonesia nggih eling napa? Jenengan. Duka mergo kula ngeten iki ganjarane double duka boten kula mboten roh. Tapi nekdir jenengan kula teng Indonesia dan kula ridho Gusti. Bukan karena Mekah ka alfi salatin terus kula ora ridho ning Indonesia mboten mergo gak ka alfi salatin. Mergo apa ora ridho mek keputusane pangeran ya fatal. Napa? Napa? Fatal. Ciri utama Islam raditu billahi robba bil islami napa? Dina. Padahal takdire pangeran takdir kita urip ning Indonesia iku kudu raditu. Kudu napa? Raditu. Nek kula nu ape haji kapan ya posing. Apa tahun ngarep, apa tahun gurih. Jelas niku kula niku setiap saat kuat. Alhamdulillah setiap saat. Ya jelas kula tetep haji nggih. Kula tetep haji. Sampeyan aja anut kula tetep haji. Wis mun kula cicil. Umrah kan haji asghar mun kula napa? Mun kula cicil, kula April wingi teng Mekah. Nggih kula tawaf teng Ka'bah nggih.
Nggih, kula insyaallah nggih kapan-kapan mriki tapi kula teng Indonesia lah nggih salat madhep jenengan tenang mawon. Wong kita salat Indonesia mustaqbilal kiblat. Itu yang saya kenang itu cerita sahabat ya. Bukan saya tidak bikin-bikin. Ketika Azerbaijan itu Eropa Timur sudah dekati dulu itu dibuka oleh Umar. Apa kamu tidak kangen kembali ke Mekah? Kamu di sana bisa tawaf, bisa kangen Ka'bah. Jawabnya sahabat-sahabat itu antik. Enggak, tawaf itu ya ibadah. Tapi nasrul Islam, menyebarkan Islam di sini juga ibadah. Bahkan lebih penting. Barokah sahabat sing mboten purun teng Mekah, mboten purun kembali ke Mekah. Niku Islam teng Tajikistan nganti tok Samarkand, Azerbaijan niku luas. Nganti periode keempat wis nglahirno ulama kaliber jenenge Imam Bukhari. Mergo mereka yakin tawaf iku hebate krana ibadah. Nasrul Islam yo hebat krana ibadah. Karena mereka merasa mendesak Nasrul Islam. Saat itu mendesak napa Nasrul Islam. Mereka tidak kembali ke Mekah. Itu yang saya pegang. Makanya kalau yang ndak ulama mboten napa-napa sampean. Wong ora usah niru sama ngono. Niru Gus Bah, niru yo ngalim sik urutane paham dadi ngalim sik lagi rada aneh. Aneh tok ditiru, alime ora yo pisoi wong. Jadi sebetulnya kalau kita fair-fairan ya begitu. Kalau ulama harus ngomong gitu terus. Jangan ada tradisi lagi. Misalnya mungkin Gus haji kula ditampi. Ya memang itu tradisi yang baik, tapi lebih baik lagi inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Termasuk semua proses kehidupan kita. Semoga diterima Tuhan. Padahal proses terpanjang dalam kehidupan kita adalah fikir. Berarti supaya diterima Tuhan kita ridho mbek kodok kodar sementara berupa napa? Fikir. Mbak sementara mbok permanen ora jelas ya. Nak jadi sugih kan gak permanen tuh. Nak digawa mati berarti napa? Permanen ya mbah iku koyo. Nak kula ketoke ora permanen, ora alamat lahir. Nah sampean mbah statusnya mbah permanen mbah ora. Muga-muga mboten. Proses ini. Paham ini kula terangaken. Akhirnya balik teng cerita Nabi Musa. Ketika Baitul Muqaddas atau Baitul Maqdis dianggap kota suci, itu berdasar jare wong Yahudi berdasar mergo Nabi Musa teng Baitul Maqdis wonten Sokhrah niku batu pualam sing diyakini akrobul ardi ilas sama. Akhirnya Kanjeng Nabi dinyak wong Yahudi lah ya mat kowe iku ngaku nabi kok ora di tempat suci. Akhirnya Kanjeng Nabi cerita Ka'bah ora iso dibanggakno mergo zaman iku ada 300 berhala termasuk Lata, Uzza, Manat. Ka'bah sudah tidak sakral, mergo disekelilingi apa? Berhala. Sampai 300 item, 300 berhala. Kanjeng Nabi pusing. Lah Kanjeng Nabi dhewe mergo mangkel lembek Ka'bah wis dirusoi berhala, ora oleh madhep Ka'bah. Ya Kanjeng Nabi pas ning Madinah salate kon madhep Baitul Maqdis. Nggih niku sampai 16 bulan. Nggih to nggih tarik-tarik. Nabi pas teng Madinah kan madhep pundi? Baitul Maqdis sampai pinten 16 bulan. Mergo Ka'bah kocar kacir ini ku kesakralan tauhidnya hilang gara-gara napa? Berhala wonten 300 berhala. Nah ngoten nggih teng tarikh-tarikh kan ngoten. Bareng Nabi madhep Baitul Maqdis wong Yahudi seneng. Cah iki lho apik tenan. Yukhalifu dinana tapi wayat tabi'u kiblatana. Ijek apik Muhammad. Kon ngaku Yahudi dene ra gelem. Dene gayane beda. Tapi diam-diam manut mergo kiblate madhep Baitul napa? Maqdis. Pusing kan Nabi dikomentari kan. Mergo Yahudi bilang yukhalifu dinana wa yattabi'u qiblatana. Gayane beda agama tapi padha gaya-gayane. Pusing lah waduh. Akhirnya Nabi sering donga ya Allah, kapan kula saged madhep balik teng Ka'bah. Iki disebut qad nara taqalluba wajhika fis sama falan walliyannaka qiblatan tardoha fawalli wajhaka syatral masjidil haram. Ya wis mat, saiki wis cukup madhep Baitul Maqdis 16 bulan. Saiki madhep Ka'bah. Lah pangeran ya duwe seni. Ngongkon ngono iso pas tengah-tengah salat. Wah, akhirnya tabrak-tabrakan lho. Mulane sakniki teng Madinah niku wonten jenenge masjid napa kiblatan. Kula nate mriku. Memang dulu saya milih umroh itu karena bisa keluyuran maksudnya. Lah jengben nggih haji. Kula sampean kudu percaya kula kapan-kapan nggih haji. Kula tetep haji.
Kula iku ora potongan gak kelar. Insyaallah ora potongan gak napa? Gak kelar. Walhasil akhirnya Kanjeng Nabi niku madhep Ka'bah. Bareng madhep Ka'bah gentenan Yahudi cangkem elek meneh. Saya qulu sufaha minan nasi ma wallahum an qiblatihim allati kanu alaihi. Lha saiki piye to? Dhisik wis apik saiki malah karepe piye? Nak darani Muhammad tuh saiki wis apik madhep Baitul Maqdis saiki malah madhep Ka'bah karepe piye? Jare wong Yahudi sing cangkeme elek-elek. Ngene lho Muhammad ning Madinah ora ning perantauan. Nak madhep Ka'bah eling kampung halaman. Dari Kanjeng Nabi madhep Ka'bah dianggap mengenang kampung napa? Halaman. Akhirnya Kanjeng Nabi diparani, "Mat, kangen yo kangen tapi aja digawe format ibadah." Kangen yo kangen tapi aja digawe format ibadah. Pepe kowe kangen Mekah terus salate madhep napa? Mekah. Terus Kanjeng Nabi akhirnya ngetokno nak ndekne Nabi tenan. Ora iso. Ka'bah Baitul Maqdis jek tuwa Ka'bah. Buktine apa mate iku tulisan ayat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubaraka wa hudal lil alamin fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Ora aku madhep Ka'bah perkarane Ka'bah luwih tuwa. Buktine ana makam napa Ibrahim. Maka Ibrahim batu sing didamel mendirikan napa Ka'bah. Akhirnya nang Yahudi kecele. Kalau Musa kamu anggap tua atau senior, ijek tua Ibrahim mergo generasi sini Musa sakwise Ibrahim. Akhirnya Yahudi kecil. Nah ngono ya tua Ka'bah tenan mat. Mergo banggane Baitul Maqdis intisape teng Musa. Padahal generasi sini Musa bada Ibrahim. Paham ya mulane ora cerita inna awwala baiti wudi'a lin-nas lalladzi bi Bakkah mubaraka wa hudal lil alamin. Nah bukti sejarah cara bukti empirike fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana napa aminah. Meskipun kana aminah resikone ya dhuwur. Wong sing mlebu Ka'bah mesti aman. Lah aman kan ya elek. Tapi wong ngartekno aman ya apik ya nepek. Akhirnya Kanjeng Nabi atau Islam ora oleh nutuki wong kafir sing masang berhala di pinggire Ka'bah. Mergo ora oleh wong jotosan pinggire Ka'bah. Dari Aminah ku nak kanggo wong haji ya apik, tapi wong kafir sing gawe berhala ning kono ya ora oleh dijotosi zaman iku. Akhirnya kasil gawe tenan repot to. Lha ya jenenge aman niku kan. Mulane kula nate wonten crita. Wah sajane daerah-daerah gempa munggo ana wali sing dadekno ora ana gempa aman nih Gus cangkemmu. Lara enak aman teman-teman lara enak piye? Ya sing salat aman, sing tahajud aman, tapi sing selingkuh ya aman, padha wae aman niku kan ya karek delok-delok wonge to. Nek sing lha iya misale donya ku ora ana peringatane pangeran niku sing sentosa ora sing saleh tok. Sing dolim nggih napa? Sentosa, ki padha napa? Amane. Paham padha napa? Aman. Mulane ketika Ka'bah wa man dakhalahu kana aminah resikone ketika ana proses pembuangan berhala itu tetap fala rafata wala fusuqa wala jidal. Tetep mulane Nabi masuk Mekah paling bingung. Perang Badar pertumpahan darah selesai, Uhud Khandaq pertumpahan. Masuk Ka'bah iku kudu menang tapi tanpa pertumpahan darah. Akhirnya mubang-mubang to Nabi lha pusing. Mulane bener Sayyidina Umar protes pas Hudaybiyah tahun 7 wakila tahun 6. Kanjeng Nabi ora sido. Apa umroh ora sido. Ya ora sido Umar. Lho wong kafir kan wong batil itu kan biasa kita perangi-perangi ya ampun. Iki Mekah mar ora oleh ana geteh. Tapi mereka kan batil wa manu alal haq. Iya mar kaji tahun ngarep. Akhirnya tiba-tiba menyisakan luka. Mergo ora iso. Cara tidak ada etika mandhahlau kana aminah pasul Hudaybiyah selesai to. Lho nggih to perang Badar wong kafir wis kalah beberapa kali wis kalah. Kenapa pas hari hane malah karena pertimbangannya nggak mungkin ono pertumpahan darah teng putih Mekah. Akhirnya Kanjeng Nabi ngalah. Bareng ngalah dari Kanjeng Nabi, "Mar, aku ngalah Mar, tapi jare pangeran sebenarnya niku iso haji." Sini laqad sadaqallahu rasulullah ya napa bil haq la tadkhulunal masjidal haram insyaallah aminin. Jadi syaratnya kudu aminin. Sentosa artinya tidak ada pertumpahan darah baik di pihak lawan maupun kawan. Akhirnya Sayyidina Umar suwun. Warang seneng tahun ngarep urung sida kaji takon. Kanjeng Nabi. Jare iso haji amin haik ora kaji-kaji. Umar itu letek akhirnya Kanjeng Nabi iya tapi sebenarnya tetap haji. Tapi jare ini
aminina mukhalikin. Jadi Kanjeng Nabi. Ya, tapi pangeran ramu di tahun ngarep pokoke somben iku ora kudu tahun ngarep. Umar bantah. Walhasil ketika tahun 9 Hijriah. Berarti Kanjeng Nabi umur pinten? Kanjeng Nabi mara Madinah umur 53. Umur pinten? 53. Jadi kalau tahun 9 Hijriah itu swidak kalih ya. Kalau 9 Hijriah berarti Nabi yuswane pinten? Swidak kalih. Makanya tareh swidak kalih Nabi saged haji wada. Saged haji napa? Wada. Kenapa dikatakan haji wada? Itu satu-satunya Nabi haji dan satu-satunya Nabi terus pidato haji wada. Nabi pun yaitu tadi ngangge teori idza tamal amru badan apa naksu. Yang dikepingini Nabi menguasai lagi Ka'bah. Sekarang sudah kesampaian. Nabi yakin mau kapundhut. Terus beliau pidato teng Arafah yang paling populer niku. La'alli la'alqakum ba'da hadhihi abada. Mungkin setelah ini saya tidak ketemu kalian lagi. Terus pidato inna dima'akum wa amwalakum wa aradakum haramun ka hurmati yaumikum hadza fi baladikum hadza ala hal ballaghtu Allahumma falyuballighi syahid minkum lughab. Itu pidato haji wada. Tenan Nabi kundur teng Madinah kila 6 bulan niku wafat. Sehingga Nabi umare gak nganti swidak telu penuh ya. Swidak kalih menginjak swidak pinten 3. Umar akhirnya getun. Ternyata lewat Nabi gelem ngalah. Niku masuk Ka'bah ora perlu pertumpahan apa? Darah. Umpama nuruti Umar saat itu iso menang, tapi pertumpahan darah. Padahal di seputar Ka'bah kudu ana etika, ora oleh napa? Pertumpahan darah. Niku sirine kena apa Nabi menerima sulhul Hudaybiyah. Paham ya? Akhirnya sesuatu yang salah dalam Islam dilarang menjadi tradisi. Gini ku Nabi zaman Sugeng sering ngendikan la soma liman somal abad. Wong ora oleh poso naun. Ora oleh poso napa? Naun. Poso setahun langsung dalail ora oleh. Dadi ora ono dalile, paham ya. Sing dalail nggih terus mawon mboten napa-napa. Ora butuh dalil, barang apik kok butuh napa? Dalil. Barang elek ora usah dalil kok barang apik butuh napa? Dalil. Ya keliru. Kadang ono takok, "Gus dalile dalail kok?" Kowe ora tau poso kok takok dalile poso. Nak wis ora poso ora usah dalil, nak barang apik ora usah dalil ku sah. Tapi nak suudzon niku butuh dalil lah. Memang ndak boleh poso setahun langsung. Awaluman sanna, siap pertama orang sing sanna poso dalil Sayyidina Umar. Mergo ngafaroi bantah sinten? Kanjeng Nabi. Yen niku pas peristiwa Sulhul Hudaybiyah, terus cerita kanca-kancane. Aku sakjane kesusu mlebu Mekah ora nang kepengin tawaf. Aku ndek mbok enom wis kangen lha iku. Alah iku mulane wong iku repot. Sawangane semangat jebule. Tunggale wong semangat bela partai Islam. Rumangsane krana li izzatil Islam wal muslimin. Kadang nggo izah nasibe dhewe ngono wae. Ora mesti. Wong semangat nyayu rumangsaku ora ape dakwah tenanan. Jebule mergo nak pidato entuk ayo repot. Wong ya angel tebakane napa? Angel. Kowe gedeng ya ora kena, pancen manusa desaine ngoten, gak oleh gedeng. Hidungane sepuro pangeran ngoten mawon. Itu terus menjadi sejarah. Semenjak itu ulama terus banyak yang meneruskan tradisi poso naun. Mulai Sayyidina Umar, setelah itu ada Abdullah bin Abbas, terus ulama-ulama thariqah kados Abu Yazid Al-Bustami, sinten Syekh Imam sinten Junaidi. Terus gitu sampai sekarang. Sampai saiki ono ijazah barang ora dalailul. Sajane ra usah ijazah guys, barang apik ora butuh dalil. Sesuai sedekah rak butuh dalil. Sedekah ngekeki dhuwit iku apik. Tapi dalile piye kok Nabi dhisik ngekeki kurma iki dhuwit lho, dhuwit mek kurma beda. Golek kitab sing persise dhuwit. Wong barang apik kok butuh napa? Dalil. Niki kula terangaken. Sehingga kalau begitu Yahudi dan Islam itu pernah sama. Gini kok orang Islam sendiri pernah ngakui Baitul Maqdis sebagai kiblat 16 bulan. Kemudian lewat perdebatan ilmiah diketahui bahwa ternyata Ka'bah benar-benar lebih tua dibanding Baitul Maqdis. Buktinya ada jejak Ibrahim. Kalau ada jejak Ibrahim berarti lebih tua karena intisabnya Baitul Maqdis baru ke Nabi Musa. Yahudi kecelek. Tapi wong Yahudi gak gelem kalah. Tapi ngene lho, Mat. Masih kalah tuwalah piye wae Baitul Maqdis ku ya penting. Wong iku ya nabi-nabi dhisik ning kono. Dasar Kanjeng Nabi kekasih pangeran dituruti itu disebut subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Makanya Nabi Muhammad menjadi nabi yang sempurna, yaiku ndekne dadi imam ning Masjid Haram,
Yo sedurunge Mi'raj teng Masjid Aqsa. Berarti beliau al-jami' bainal qiblatain. Dua masjid paling bersejarah, beliau pernah sholat ning kono. Yaiku sholat ning Masjid Haram lan sholat ning Masjid napa? Aqsa. Pangeran sik gak trimo, ijek ana masjid sing ra ning donya, yaiku Baitul Ma'mur. Diangkat pisan, sempat sholat ning Baitul napa? Ma'mur. Iki disebut wa ilal muntaha rufi'ta napa? Kariman. Sing tengene tarakhim wa ilal muntaha rufi'ta napa? Kariman. Niltama niltawal anamuniamu, kamu mendapatkan segala kehormatan ketika manusia tidur. Wa taqaddam tali salat wa antal imam. Ya, Kanjeng Nabi ketika ketemu nabi-nabi teng Baitul Ma'mur, beliau diminta untuk jadi napa? Imam. Itu disebut napa wa ilal muntaha rufi'ta kariman niltama niltawal anamu napa? Niyam. Terus wa taqaddam tali salati fa shalla wa antal imam. Berarti Nabi orang paling sempurna karena beliau pernah sholat di Masjid Haram, ya sholat di Masjid Aqsa, terakhir sholat di Baitul Ma'mur di Sidratul Muntaha. Mulane barang mulai Nabi Musa ngenes. Barang Kanjeng Nabi mulai Nabi Musa ngenes. Ya Allah itu siapa? Iku Muhammad. Cek mulyane ngono. Wong junior kok mulyane ngalahno aku. Oh dasar Yahudi cek drengki. Mulane wong Yahudi drengki wajar. Nabi Musa ku nangis lah kowe bukan. Kenapa kok nangis? Iki Nabi sause kula Gusti, tapi yattabi min ummati aktsaru min ummati. Dia punya pengaruh yang jauh di atas saya. Padahal junior kula. Junior. Jadi ben sampean ros sejarah. Kalau begitu berarti sama. Terminologi Islam, Yahudi, Kristen sama-sama mendewakan Palestina sebagai kota suci. Cuma Kristen tentu di Bethlehem, Yahudi di tembok ratapan, umat Islam teng Sokhroh, teng Baitul Maqdis. Tapi sak kawasan, sak kawasan. Mulane gedeng tapi kangen. Jadi tiga agama itu mulai dhisik sampai sampean. Mulane teng fikih ana hukum aneh. Hukum aneh wong Islam ra oleh lagi wong musyrik. Tapi oleh wong rabi wong ahli kita nganti oleh rabi ku bukti cek kanca apa musuh kamane ngono lho gak fair-fairan sing nganti oleh rabi ku cek dianggap musuh apa kanca paham ya mulane wong lanang Islam cek oleh rabi wong Yahudi atau napa Nasrani untung syaratnya udah ora paham mergo ruwet sing tenggene kitab Fathul Mu'in jare niku Allah yuk lama dukhulu awali abaiha fi dzalika din ba'dal bisah. Wis sing maca wis diwacakno padha ra paham. Mergo syaraté kudu kitabiyah khalisah sing murni. Kadang kiyaine nambah saiki wis ora ono mergo bingung mikir syaraté. Dadi mon ra ono saiki wis ora apa? Ora ono padahal mbotenan ora ujug-ujug kok muni wis ora. Tapi kalau di Timur Tengah itu biasa. Seperti Yasir Arafat itu kan ya punya penasihat ulama-ulama itu istrinya itu Katolik Kristen. Memang akhirnya masuk Islam. Tapi pas di nikah itu terus Kristen. Di Jordania itu biasa. Tapi dulu kalau di Indonesia kayak dulu kasus Jamal Mirdad itu kan keluarganya kiai. Misalnya kata sing kaca kula, ketika nikah Lydia Kando jadi kontroversi. Tapi kalau di Timur Tengah itu biasa. Nah sampean rasa dilarang usah dora gelem. Jadi tidak usah dilarang, paham ya? Sing doyan sapa, paham ya? Jadi sampean barang ra usah dilarang. Iku wis dora gelem. Ora gelem. Modho Islame kadang ra gelem. Jadi mboten perlu dilarang. Ini sing sampai disebut yas'alunaka madza ukhilla lahum qul ukhilla lakumut thayyibat wa ta'amul ladzina utul kitab khillul lakum wa ta'amukum yukhillul lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladzina utul kitab. Jadi kue gedeng Yahudi Nasrani dalam konteks ini namung wa ta'amukum yukhillul lahum wa ta'amuhum yukhillul lakum. Sang ya pancen tau kanca. Mergo Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Ibrahim nglahirno lewat ibu Hajar Nabi Ismail. Ismail CS nglahirno Nabi Muhammad. Berarti Nabi Muhammad kelompok niku sak turunan apa boten? Ya niku sami-sami bapak ibuke sinten? Ibrahim. Paham ya? Nah, mulane iki ben sampean ngertos. Kita tetap punya akidah yang kuat, tapi juga nyadari proses-proses besar dalam sejarah para nabi. Sehingga sampean ora usah ekstremis sing nemen-nemen. Sithik-sithik wong liya darani kafir, darani ora bener, ndekne sing bener dhewe. Bener kok tengok-tengok ning kamar. Di mana-mana ada proses Islam, di pedalaman NTT, di pedalaman Irian Jaya. Di Bali juga ada sentuhan Islam.
Yang bakul sate Madura ora usah joban iso nyebar Islam. Kowe sing joban mau ngomak ngamuk tok. Coba Islam ada di Bali gawanane bakul-bakul sate Madura warung Medan. Mereka sukses di Bali, ponakane dijak, keluargane dijak sesuai gawe musala. Sesuai kampung kono dadi kampung Islam. Begitu juga di Amerika, di Australia. Kene sing sok suci men tengok-tengok perempal-perem. Mulane fala tu zakku napa? Anfusakum. Ini penting kula aturaken. Jadi kita harus mengakui semua proses kebenaran. Siapapun dia yang melakukan itu, nggih, kita harus fair, gentle. Sehingga dalam doa-doa ahlul Quran ada waliman ajro hadal khairah fi hadhis sa'ah. Termasuk yang kita doakan adalah siapa saja yang melakukan kebaikan ini ajro hadal khairah. Jadi tidak hanya kita, tapi siapa saja sing ajro hadal khairah. Walam ya al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Nas'aluka bi anna lakal hamda la ilaha illa anta al-hannanu al-mannan ya badi'as samawati wal ardi ya hayyu ya qayyum ya dzal jalali wal ikram. Annarisa nahnu wa dzurriyyatuna man ahabbana wa talimatuna ya rasulaka Muhammad. Rasulullah yastu alaihim ayatika yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Allahumma ya wa shalli ala mustafaka mustafaka wa syafi khalqika sayyidina wa qurrati a'yunina wa tabibi qalbina Muhammadin salatuka alaihi wa ila khalilika Ibrahim najika Musa sofika Isa merasyadu khirtan fikasya wa shalli alaihi wa alaihim wa ala ikhwanihi minal anbiya wal mursalin ya wa syuhada sholihin. Allahumma ya ilahana innahum ya'lamu tasbihaka wa tahmidaka wa takbiraka fa nahnu naqbalu dhalika wa nu'minu bidzalika fa nahnu ya Allah ma'a muhibbina wa talamidzatina ya musabbihuka fa anta ya Allah nusabbihuka adada khalqika wa ridha nafsika wa sinata arsyika midada kalimatik anta rabbuna ya Allah kama naqul wa fawqa ma yaqulul qailu ilahana ya haqiqal burhan wa ya musyrikal burhan wa ya qawiyal arkan ya man rahmatuhu fi kulli makan wa fi hadal makan ukhrusna ya Allah bi ainikal lati la tanam waqtufna fikan fikal ladzi la yuram innahu qad tayaqqana qalbuna wa ya'lama ya wa ilmuna wa tayaqqana ya jasaduna wa mukhuna wa asbuna ya wa jami'u jasadina wa annahu la ilaha illa anta wa anna muhammadan abduka wa rasuluka ya wa ja'ana bil bayyinati wal huda wa ja'ana ya wa bi a'zamil minani ya Allah wal ahla ya ja'ana bil qur'anil azim alladzi la ya'tihi al-batilu min bayni yadayhi wala min khalfi tanzilun min hakimin hamid. Ilahana ya Allah anta ta'lamu sirrana wa alaniyana fatal ma'zur wa inna ya Allah dhaifun faqawi fi ridhaka du'fana ya Allah faqawi fi ridhaka du'fana wansurna ya Allah wa inna natabarru bika an haulina wa quwwatina summa nahulu bika fa inna wala haula wala quwata illa bika ya Allah ilahana ya Allah nahnu ya Allah fi hadar fi hadis zaman ya Allah nashkuruka wa nahmaduka wa nukabbiruka bi annaka ya qad hadaitana ila nasri ulumi kitabikal karim alladzi anzaltahu ala rasulikal amin fabarik lana ya wa asimna wa hfatna ya wa akhlisna laka ya ilahana innaka antal haqqus samad wa annakal barur raufur rahim. Rabbana ighfir lana wa li abaina ummatina wa istatina masyayikhina wa li dzawil huquqi alaina wa liman ajra hadzal khaira fi hadhihi as-sa'ah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Sirrul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta